Эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст уадзгӕ Плиты Георги, уӕ хорз. Ацӕугӕ къуыри Гаглойты Алан арфӕ ракодта Владимир Путинӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Хуссар Иры президент бузныг загъта республикӕйы дзыллӕйы номӕй Уӕрӕсейы раздзогӕн йӕ алыварсон хъусдарды тыххӕй, хӕлардӕр ирон адӕмы хъысмӕт ӕмӕ цардыуагмӕ. Владимир Путин уый ӕмрӕстӕджы фидарӕй раргом кодта йӕ нӕфӕцудгӕ цӕттӕдзинад дарддӕр ӕмгуыстадмӕ. Кокойты Анжелӕйы репортажы бӕстондӕрӕй. Йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Владимиры фырт Путин. Хӕстыл кӕны 73 азы. Уый аккагӕй нымад у ӕппӕты номдзыддӕр ӕмӕ кадджындӕр разамонджытӕй иуыл. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн Владимир Путины гоймагӕн ис хъысмӕтхӕссӕг нысаниуӕг. Уӕрӕсейы разамонӕгыл 73 азы цы бон сыххӕст, уыцы бон ирон адӕм фӕдзурынц хуымӕтӕджы политикы цардыл нӕ, фӕлӕ историйы цыд чи аивта ӕмӕ республикӕмӕ сабырдзинад ӕмӕ ӕдасдзинад чи рхаста, ахӕм гоймаджы тыххӕй. Нӕ республикӕйӕн Владимир Путин у хӕдбардзинад ӕмӕ ӕдасдзинады гарант. Йӕ къухдариуӕгады бын арӕзт ӕрцыдысты нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн стратегион ахастытӕ. Абон онг федералон бюджетӕй хицӕн цӕуынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ инфраструктурӕ сног кӕнынӕн, скъолатӕ аразынӕн, стӕй цӕрӕн хӕдзӕрттӕн. Ацы аз майы Владимир Путин Кремлы фембӕлд Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Аланимӕ, кӕцы ӕрцыд Мӕскуымӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад райсынмӕ. Фембӕлды рӕстӕджы ныхас цыд нӕ паддзахадты хсӕн ӕмархайд ӕмӕ ӕнӕрлӕугӕ ӕххуысы тыххӕй. Мы, как и в предыдущие годы, будем делать все, что от нас зависит, для того, чтобы поддержать Южную Осетию. Я знаю, что вы большое внимание уделяете патриотическому воспитанию. И в этой связи мы проводим сейчас мероприятия, связанные с поддержанием в должном состоянии мемориалов, захоронений наших воинов времен Великой Отечественной войны. И всячески будем вам помогать в этом. Так же, как и по другим важнейшим направлениям, имею в виду и экономику, и социальную сферу, здравоохранение, образование. Разумеется, будем, как и прежде, уделять необходимое внимание вопросам безопасности. Все это в контексте нашей работы направление важное, если не сказать чрезвычайно важное. И я очень рад возможности сегодня с вами поговорить по всему этому, по всему комплексу этих вопросов. Очень рад вас видеть. Владимир Путин лӕмбынӕг йӕ хъус дары Хуссар Ирыстоны культурӕйы рӕзтмӕ стыр ӕххуыс кӕны президенты культурон хъӕппӕристы фонд, кӕцы республикӕйы кусын райдыдта ацы аз. Ацы проект бӕрӕг ӕнцон кӕны алыхуызон культурон хъӕппӕристӕ хӕст кӕныны хъуыддаг. Уымӕй дарддӕр ма Уӕрӕсейы президент Владимир Путин сфидар кодта Хуссар Ирыстоны ахуырадон уагдӕттӕн ӕххуыс кӕныны тыххӕй уынаффӕ. Сӕрмагондӕй ахуырадон уагдӕтты арӕзт ӕрцӕудзӕн ахуырадон консультантӕн ног бынат фидаргонд мызд 40 000 сомимӕ. Уымӕй уӕлдай ма ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгты ахуыргӕнджытӕ ӕрвылмӕй дӕр исдзысты уӕлӕмхас фиддон 5000 сомы. Владимир Путины райгуырӕн боны иууыл хъармдӕр арфӕтӕ ӕрвыст цӕуынц Хуссар Ирыстонӕй. Республикӕйы цӕрджытӕ зӕгъынц стыр бузныг дӕ алыварсон ӕххуысы ӕмӕ нысаниуӕгджын социалон проекттӕ царды ӕрбиноныг кӕнынмӕ йӕ хайбавӕрды тыххӕй. Уырысмӕ сынтыстытӕ аудынсты благодаря Путин. Ирыстонӕн дӕр бирӕ баххуыс кодта, цӕрӕнбон бирӕ ӕнӕниздзинад хорз руководитель у. Нӕхъӕн миры мидӕгӕн ис стыр вес, стыр авторитет, мӕ ноджыдӕр фидар сомондӕуӕд. Абон у Владимир Путины гуырӕн бон, мӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад, ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ, бирӕ-бирӕ цӕрӕнбон, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ сарӕзта Уырысӕн дӕр, Хуссар Ирӕн дӕр ӕмӕ нын бирӕ азты ӕнӕнизӕмӕ нӕ фӕцӕрӕд. Мӕнӕ уый фӕрсы дзӕбӕх сӕрӕн мӕн Хуыцау радта бирӕ цӕрӕнбонмӕ. Кӕм кусу, фӕкусӕд бирӕ нӕнизмӕ, нӕ мастӕймӕ, нӕ канд дунейы зӕххы дӕр сабыр кӕнӕд. Хорз фӕндтӕ ми, хорз хъуыдытӕ кӕны, мир у мир хъал кӕны. Путинӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы стыр сгуыхтытӕ, хорздзинӕдтӕ ноджы уӕлдай хуыздӕр цы куса хъусамондӕй. Сегодня наш дорогой президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин отмечает свой очередной день рождения. И в этот день хотелось бы сказать, не сказать, а пожелать ему долгих лет жизни и процветания Российской Федерации. Хуссар Ирыстоны Владимир Путинӕн кад кӕнынц куыд зынгӕ политик нӕ, фӕлӕ ма куыд гоймагӕн, кӕцы рахӕцыд ирон адӕмы фарс йӕ хӕдбардзинадмӕ тырныны рӕстӕджы. Растдӕр ацы хъуыддаджы ис йӕ сӕрмагонд ахадындзинад не взонг республикӕйӕн. Путин махӕн тынг хорз ӕххуыс кӕны. Ирыстоны адӕмӕн бирӕ баххуыс кодта. Владимир Владимирович очень по-отечески относится к народу Южной Осетии. Он старается помогать во всех, буквально во всех начинаниях, идет навстречу нашему народу. И мы пожелаем ему от души здоровья, здоровья, еще раз здоровья. Цӕрӕнбонты цы нӕ федтам, уый федтам Путины къухы. Уӕд кусӕд, Путинӕн раивӕн нӕй. Хъуа куса нӕ куса. Хуссар Ирыстонӕн йӕ рӕстӕджы тынг баххуыс кодта мӕ долгих лет жизни ему, чтобы он все так же продолжал управлять страной. Владимир Путин канд стыр бӕстӕйы разамонӕг нӕу, фӕлӕ ма Хуссар Ирыстоны ӕууӕнкджын рӕстӕгӕй фӕлвӕрд хӕлар дӕр. Йӕ бирӕ азты дӕргъы Владимир Владимиры фырт бирӕ хӕттыты равдыста Хуссар Ирыстоны интерестӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ нӕфӕцудгӕ размӕцыдӕн ахъаз кӕныныл йе нувыддзинад. Йӕ сӕрмагонд хайадист ӕмӕ хъусдард нӕ проблемӕтӕм ӕвзӕрын кӕнынц кады ӕмӕ бузныгдзинады ӕнкъарӕнтӕ. Гаглойты Алан ӕмӕ Джиоты Ӕхсар ивгъуыд къуыри ӕрныхас кодтой Хуссар Ир ӕмӕ Уӕрӕсейы дывӕрсон кусӕгон фембӕлдыл уӕлдӕр дипломаты ӕмвӕзадыл. Сӕйраджыдӕр банысан чындӕуыд бӕстӕты архайдмӕ тырнындзинад ӕмӕ ахастыты размӕцыд. Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзтӕн цы паддзахадон программӕ арӕзт ӕрцыд 2026-2030 азты, уый ратдзӕни, зӕгъгӕ, ног тыхтӕ республикӕйы фидӕны цардхъомысад раргом кӕнынӕн, ныфс бавӕрдта Сергей Лавров. Президент Гаглойты Алан фембӕлд фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсаримӕ. Дипломат президентӕн радзырдта Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавровимӕ йӕ фембӕлды фӕстиуджыты тыххӕй. Ныхас цыд дывӕрсыг ахастыты бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ сӕ рӕзты перспективӕтыл. 1 октября в городе Сочи состоялась встреча с министром иностранных дел Российской Федерации Сергеем Викторовичем Лавровым. Следует отметить, что встреча традиционно прошла в очень добродушевной атмосфере. Мы обсудили весь комплекс двусторонних отношений, затронули разные темы межведомственного взаимодействия. Сергей Викторович Лавров просил передать вам слова благодарности за те пожелания, которые вы ранее ему направляли. Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта дыууӕ бӕстӕты ӕхсӕн ахастыты размӕцыд. Он особенно отметил ту значимость, которая для России имеет Южная Осетия, вклад Южной Осетии, в том числе и в зоне специальной военной операции. Отдельно он выделил ту рабочую атмосферу и контакты с главой Российской Федерации, президентом Владимиром Путиным. В частности, он сказал, что состоялась встреча 10 мая в Москве в рамках 80-летия Победы, где вы имели честь присутствовать. Также он отметил, что состоялся телефонный разговор 12 июня. А 12 июня – это, как мы знаем, государственный праздник в России, это День России. Поэтому он особо это выделил. Сергей Лавров ма стыр аргъ скодта фыццаг дунеон экономикон форум Хуссар Ирыстон инвестицион горизонттӕ хатдзӕгтӕн. Прошедший 18-20 сентября в Цхинвале экономический форум, он прошел на высоком уровне. Он отметил, что реализация тех договоренностей, которые были достигнуты в рамках форума, подписание тех соглашений, которые были подписаны, это придаст такой хороший стимул для дальнейшего развития Южной Осетии. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд 2026-2030 азты Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон рӕзты ног паддзахадон программӕмӕ, кӕцы реализаци цӕуы Уӕрӕсейы ӕххуысӕй. Уӕрӕсейаг дипломаты хъуыдымӕ гӕсгӕ уый ахъаз фӕуыдзӕн бӕстӕйы потенциал раргом кӕнынӕн. Заметил, что при поддержке России Южная Осетия будет продвигаться вперед. Еще раз подтвердил приверженность России тем обязательствам, которые она на себя взяла в части обеспечения безопасности Южной Осетии, и реализация тех мер, которые предпринимаются в рамках единого контура обороны и других сфер взаимодействия. Встреча прошла очень добродушевно. Гостеприимство российской стороны вновь было подтверждено. И, пользуясь случаем, я еще раз хочу вам передать от имени Сергея Викторовича Лаврова слова благодарности, приветствия. Фембӕлды рӕстӕджы дыууӕ министрадты сӕргълӕуджыты ӕхсӕн бафыст ӕрцыд консультацион план. В рамках встречи также был подписан план консультаций между Министерством иностранных дел Южной Осетии и России. Этот план предполагает более тесное взаимодействие по разным направлениям и более конкретизированную поддержку, взаимную поддержку наших общих усилий для нашего общего развития. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, дыууӕ бӕстӕйы дипломатты фембӕлды ахсджиаг нысаниуӕг нӕ бӕстӕты ӕхсӕн ӕмцӕдисон ахастытӕ фидардӕр кӕныны хъуыддаджы. Кусӕгон фембӕлд ма президентӕн уыд юстицийы министр Джиоты Аланимӕ дӕр. Ӕрныхасӕуыд тӕрхоны пъырыстыфты ӕмӕ ӕфхӕрд ӕххӕст кӕныны уагдонады кусджыты пенсион ифтонгадыл. Ӕввахс рӕстӕджы уагдон уыдон исдзысты Уӕрӕсейы пенситӕ, загъта министр. Президенты ӕвӕрццаг хатдзӕгтӕ скодта министрады куыстӕн ацы фарсты фӕдыл. Коцты Заринӕйы репортаж. Президент Гаглойты Алан кусӕгон фембӕлд ауагъта юстицийы министр Джиоты Аланимӕ. Уый радзырдта Хуссар Ирыстоны барадхъахъхъӕнӕг органты кусджыты пенситӕ Уӕрӕсейы Федерацийы системӕмӕ баиу кӕнынмӕ куыст куыд цӕуы, уый тыххӕй. Дзырд ма цыд раздӕры хӕслӕвӕрдтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц ӕмӕ уӕрӕсейаг коллегӕты активон ӕххуысӕй цы конкретон къахдзӕфтӕ саразын бантыст, уыдоныл. По вашему указанию, работа по продвижению соглашений была активизирована. И в прошлом году в ходе Санкт-Петербургского международного юридического форума произошла встреча с министром юстиции Российской Федерации и руководителем Федеральной службы судебных приставов. Вот мы говорили вопросы согласования двух соглашений. И в текущем году удалось при поддержке российских коллег эту работу уже, скажем так, приблизить к своему завершению. На сегодняшний день соглашения уже вступили в силу, они прошли и парламент, и подписи двух президентов. Вот. Мы провели рабочие встречи дополнительно с руководством Минюста, руководством Федеральной службы судебных приставов и руководством Федеральной службы исполнения наказаний. Мы детально проработали механизм передачи пенсионных дел. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, дыууын дыууӕ пенсиисӕджы хъуыддӕгтӕ тагъд рӕстӕджы ӕрвыст ӕрцӕудзысты Уӕрӕсейы ӕфхӕрдтӕ ӕххӕстгӕнӕн федералон службӕмӕ. Мы буквально на новой неделе направим в Федеральную службу исполнения наказаний все дела так называемых старых пенсионеров, те, которые ушли несколько лет назад на пенсию в прошлом году, ну, ближайшие несколько лет. Их у нас 22 человека. Вот, мы направим их дела в центральный аппарат, их там изучат и направят в тот территориальный орган, который будет непосредственно обеспечивать выплату новых пенсий, то есть российских пенсий. Уагдоны раздӕры кусджытӕ исдзысты аккаг уӕрӕсейаг пенситӕ. Мы, скажем так, достигаем того, что наши сотрудники бывшие будут получать достойную пенсию, вот, российскую, и одновременно они будут сняты, скажем так, с обеспечения Южной Осетии. То есть это будет у нас определенная экономия финансовых средств. Джиоты Алан ма банысан кодта, ахӕм куыстмӕ конд кӕй цӕуы тӕрхондоны пъырыстыфты федералон службӕйы хаххыл дӕр. У нас на новой неделе будет видеоконференц-связь, где мы также обговорим непосредственный механизм передачи пенсионных дел. И то же самое в течение, скажем так, ближайшего месяца мы направим и по судебным приставам их пенсионные дела в Российскую Федерацию. То есть считаем, что вопрос, скажем так, реализован будет в течение месяца. Пенсийы ифтонгады фарстытыл дзырд рагӕй цыд. Абоны онг министрады кусджытӕн сӕ пенситӕ уыдысты хӕрз чысыл. Фӕлӕ ныр уӕрӕсейаг коллегӕтӕ ӕмӕ юстицийы министрады гъӕдджын куысты фӕрцы фарст скъуыддзаг ӕрцыд, банысан кодта бӕстӕйы сӕргълӕууӕг. Сейчас получается до конца года есть уверенность, что сотрудники и пенсионеры, которые вышли на пенсию и не имели возможность получать российскую пенсию, этот вопрос для них решается. Совершенно верно. На сегодняшний день, скажем так, средняя пенсия, допустим, для сотрудника УИН составляет около 12-14 тысяч рублей в месяц. Это, конечно, крайне мало. И аналогично для сотрудников службы судебных приставов. Там они будут получать значительно больше. Фембӕлды рӕстӕджы уынаффӕ цыд 2026 азы фыццӕгӕм январмӕ нысангонд чи у, ахӕстоны ӕххӕстгӕнӕн управление юстицийы министрады системӕйӕ мидхъуыддӕгты министрады системӕмӕ раивыны фарстыл дӕр. А что у нас по передаче УИН в систему МВД? Этот вопрос тоже прорабатывали с Министерством внутренних дел. Так точно. Подготовлен проект указа о порядке передачи управления исполнения наказаний из системы Министерства юстиции в систему Министерства внутренних дел. Вот, он будет представлен в установленном порядке. Он предполагает передачу управления с 1 января 2026 года, скажем так, с нового финансового года. В настоящее время ведутся подготовительные мероприятия. Наша задача передать в систему МВД меньшее количество сотрудников для того, чтобы не затронуть интересы действующих сотрудников МВД, с тем, чтобы Как Имеется говорится, в виду штатные единицы. Да, штатные единицы. Штатные единицы. Мы отправим на пенсию максимальное количество пенсионеров, которые уже ждут, скажем так, давно вот этого. Не имеют возможности. Да, они не имели возможности. Сейчас эта возможность появится, и они будут получать также российскую пенсию. И уйдут на пенсию. Оставшихся мы передадим в МВД. Юстицийы министр ма бахахх кодта, мидхъуыддӕгты министрады системӕмӕ цы кусджыты ракӕной, уыдон кӕй баззайдзысты сӕхи бынӕтты, фӕлӕ уый хыгъд фӕфылдӕр уыдзысты сӕ куыстмыздтӕ. Никто не пострадает, они будут переведены на те же должности, которые занимали, не ниже этого. Вот. И в дальнейшем будут получать заработную плату на уровне сотрудников МВД. И плюс одновременно, как сотрудники, скажем так, бывших правоохранительных органов, мы переживаем за работу, оперативную работу, которая с передачей в МВД будет активизирована и большими силами и средствами проводиться внутри, скажем так, управления исполнением наказания. То есть криминогенная обстановка только улучшится благодаря вот этому шагу. Президент Гаглойты Алан бузныг загъта юстицийы министрӕн йӕ куысты тыххӕй, зӕгъгӕ сын саразын бантыст бирӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма бахахх кодта, ацы мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнын ӕрмӕст кусджыты материалон ифтонгад кӕй нӕ фӕхуыздӕр кӕндзӕн, фӕлӕ ма ахъаз кӕны хицауады структурӕтӕ сфидар кӕнынӕн, сӕ эффективондзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны оперативон уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Знауыры районы Хъорнисы хъӕумӕ фӕндаг кӕцы ӕппынфӕстаг зӕллаг уавӕрмӕ ӕрцыдис дӕргъвӕтин рӕстӕджы эксплуатацийы мидӕг, сцалцӕг кӕндзысты капиталон ӕгъдауӕй. Президент йӕхӕдӕг абӕрӕг кодта арӕзтадон объект ӕмӕ ныфс бавӕрдта цӕрджытӕн, фӕндаг ӕмбӕлон домӕнтӕн кӕй дзуапп кӕндзӕн ӕмӕ ма рухсӕй дӕр ифтонг кӕй ӕрцӕудзӕн ногарӕзт хидимӕ иумӕ. Знауыры районы Хъорнисы хъӕуы бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой хъӕумӕ цӕуӕг фӕндаджы сӕйраг хайыл. Куыстытӕ конд куыд цӕуынц, уый бабӕрӕг кодта президент Гаглойты Алан. Ацы фӕндаг бирӕ азты цалцӕггонд нӕ уыд ӕмӕ ныр йӕ сног кӕнын у фӕндагон инфраструктурӕйы райрӕзты ахсджиаг къахдзӕф. Президент бабӕрӕг кодта, тагъд рӕстӕджы фӕндаг бындуронӕй цалцӕг кӕм цӕудзӕн, уыцы хай. Ena korčusko manager thinkt mana hoikot qadod yoma lama udil laroftan ya stagi krane ise estuen sada chanamia losamia kola. Шесруктан бошад ракам дистукорусла. Ташая кумароидо торта. Осфолт, Осфолт, осфолт Имон кохина осфолт. Инвестпрограма მაგას κορოს შემჩუენთა. Udondar ona ibunkori ubestam. Fettomsa ma udondar ona yuma boshattaka nasti osfalt osfalt yukusenska. Wad mas moxtar kuma boshatta შემეთასტი კოგაი მოზდახა მოსფოლტითან იუშატე ბოკუტომ იუ ტექნიკო ბნოთს კუსტოს ისე იუკუნ როკუტომნე იორს ჩემეს. Ацы этапыл конд цӕуынц цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ кӕнынц сӕ бынӕттон специалисттӕ ӕмӕ Знауыры районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады управленийы кусджытӕ. Куыстмӕ баиу сты хъӕуы цӕрджытӕ дӕр, ӕххуыс кӕнынц сӕ бон куыд у, афтӕ. Фӕндаг фӕнд кӕнынц 2 километры дӕргъӕн ӕмӕ 3 метры уӕрӕхӕй фылдӕр асфальт скӕнын. Проблема тади шикускакус. Niše problema. Технико дар мана нуд июл дар июл июл дар не кашена курси июл дар задест. Шарам бунт варта хош қавбасташа дар итдарасты шолдар хош фандогма балледаст. Форун дар лжертом гоган нас успевот. Ошиоздар геройдионевди ваттар Шудар мохун дар офум рост коду рост кохшафур мастека боканин каруб балафта. Президентӕн радзырдтой, арӕзтад куыд цӕуы, уый тыххӕй. Районы хицӕуттӕ та бахахх кодтой, зӕгъгӕ, фӕнд кӕнынц фӕндаджы ацы хай ӕрмӕст ӕнцонвадат саразын нӕ, фӕлӕ ма зӕрдӕ ӕвӕрынц, фӕндаджы уӕлцъар ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн дзуапп кӕй дӕтдзӕн, уымӕй дӕр. Районы цӕрджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахатыдысты ацы фӕндаг сцалцӕг кӕныны тыххӕй. Фӕндаг цӕуы цалдӕр хъӕумӕ: Хъорнис, Цъорбис, Чъешиаг, Сихиат ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сӕ куырдиатмӕ сын ӕппынфӕстаг сӕ хъус ӕрдардтой. Президентӕй бузныг сты йӕ хъусдарды ӕмӕ ацы фарст кӕй аскъуыддзаг кодта, уый тыххӕй. Хорз хавасарастад belehashi Vittotesi huzen alazini katastrofa istershidaitama virehintadan belehashi fendagroittot harazen. Etcele kursoroistut ja suude saraistut Yerın adbu semsiot. Mamelshedi söröklete, midermelnashedi. Hiadarım bayettan juren haşa fendagal, bayettan juren haş fendagal. Асфальт уыдзӕн, асфальт уыдзӕн, фидӕнмӕ уыдзӕн, йен та фидӕнмӕ уыдзӕн. Абоны онг ӕрцыдыстӕм мӕнӕ йе нхъӕлмӕ кӕсӕм, базарӕнтӕн афтӕмӕй. Йенӕ кӕд рийафикком ма стыр бузныг зӕгъын иуылдӕр. Цыдӕриддӕр хорздзинӕдтӕ иуылдӕр уӕ хай. Гаглойты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕндаг бынӕттон цӕрджытӕн у ахсджиаг транспортон артери ӕмӕ йӕ сног кӕнын ӕрмӕст фӕндагон змӕлды ӕнцондзинадӕн нӕ фӕахъаз уыдзӕн, фӕлӕ ма ӕвӕрццагӕй бандавдзӕн хъӕуы цӕрджыты царды ӕмвӕзадыл дӕр. Ӕрбаййӕфтон мӕнӕ администрацийы дӕр, ЖКХ-йы дӕр, мӕнӕ сӕрджытӕ дӕр ам сты сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ мӕ иумиаг хъуыддагыл администрацийӕ райдаугӕ хуымӕтӕг сӕрӕгион хъуамӕ иумӕ сӕ хъус дарой мӕ иумӕ фыдӕбон кӕной. Мӕнӕ ам иу дзӕбӕх лӕг ӕрбацыди, хистӕр йӕ сӕрӕнбон бирӕ, мӕ уымӕн дӕр загътон, уӕхӕдӕг дӕр ам стут, сымахӕн арыссӕм, уӕ хъус дарут. Иумиагӕй куы сисӕм, хосы курдиатимӕ, хосы хъӕубӕстӕ мӕн ӕхсӕз хъӕуы. Алы хатт дӕр-иу нӕм хатыдысты. Кӕддӕриддӕр-иу ӕмбӕлдыстӕм хосы адӕмтимӕ. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын хосы фӕндагӕй фӕкӕсут, хосы фӕндагӕй фӕкӕсут. Сӕрӕй куы загътам, саратджыстӕм, уӕд иуӕй-иутӕ-иу сӕ мидбылты бахудтысты, бирӕтӕ уырнгӕ дӕр нӕ кодтам. Уымӕн та вӕййӕм байдайы хицауад, цӕмӕй афтӕ архайӕм арӕзт хъуыддӕгтӕй адӕмы иу хъуыддаг иннӕйы фӕстӕ уырна сӕ. Президент ма бахахх кодта, зӕгъгӕ, хъӕуы цӕрджыты куырдиат сыхӕс кӕндзысты фӕндаджы ацы хайыл, афтӕ ма рухсытӕ бакӕндзысты Хъорнисы хъӕуы хидыл дӕр. Фӕндаг арӕзтад цӕуы, фӕлӕ ма цы бахахх кодта, уӕртӕ хид дӕр нӕуӕг хид у, райгонд сты, фӕлӕ талынг изӕрырдӕм рухс нӕй, ӕмӕ талынг вӕййы байдайгӕнӕн исчи фӕзила мал фена. Адӕм кӕд гӕнӕн и, уӕд нын ам дӕр гыццыл цӕмӕй фӕрухсдӕр уой тыххӕй стъолботӕ рухсытимӕ. Фӕндаг арӕзт мӕнӕ Алан Тамазовичӕн ӕрдӕбон дӕр ма ӕлзырдтам, уыцы хӕслӕвӕрд радтам, цӕмӕй фӕндагӕй куыд фервӕзой, афтӕ ахъуыды кӕной мӕ хидӕй райдаугӕ ӕмӕ иу цалдӕр стъолбо мӕнӕ афтӕ дӕр талынгдӕр бынӕттӕ кӕм уа, уым дӕр стъолботӕ ныссазой ӕмӕ гыццыл плафонтӕ сывӕрой ӕмӕ рухсдӕр уа. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта фӕндаджы арӕзтад рӕстӕгыл кӕронмӕ бакӕныны ахсджиагдзинад. Президент ма бахахх кодта хъӕуты цӕрджыты проблемӕтӕ кӕддӕриддӕр кӕй вӕййынц боны фӕткы ӕмӕ гӕнӕн уӕвгӕйӕ скъуыддзаг цӕуынц. Фарст дӕр уыдис, цы проблемӕтӕ уыни, уӕ куыст цӕмӕй ма лӕууа, проблемӕджынӕй, техникӕ дӕр ам и, кусджытӕ ам сты, ныфс сӕм и, тыхтсӕм фагӕй фылдӕр, аразинаг кӕй уый дӕр алчидӕр ӕмбары. Ахсджиаг хъуыддаг кӕй уый дӕр алчидӕр ӕмбары, нӕ уый дӕр нӕ хъӕуы сӕрджытӕ тыхст адӕм сты, горӕтӕй хъӕуты сӕрын бирӕ зындӕр у, ӕмӕ та хӕсджын стӕм, цӕмӕй нӕ хъӕуы сӕрджытӕн сӕ уавӕртӕ хуыздӕр кӕнӕм, нӕ бон куыд у, афтӕмӕй. Абон уал нӕ бон цы у, мӕнӕ нӕ концерты дӕргъы федтат Знауыры районы дӕр доны хъуыддагыл дӕр цъус арӕзт не рцыдис, мӕнӕ фӕндагмӕ дӕр рывнӕлдтам, хосы фӕндаг куы сырӕза, уӕд нӕ сӕрджытӕ сулӕфджысты, уым гыццылдӕр дызӕрдыгдзинад нӕй. Мӕ мӕ ам фӕнды стыр бузныг зӕгъын, чидӕриддӕр джорхой, чидӕриддӕр фыдӕбон кӕны, уӕртӕ федтам иутӕджы къалиутӕ кӕны, чи иннӕтӕ хафынч. Фыдӕбон фыдӕбон у, мӕ иуылдӕр стыр бузныг чидӕриддӕр хосы хъуыддагмӕ гыццылдӕр йӕ къух бавӕрдта уыдонӕн. Хъӕуы цӕрджытӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕудмӕ ӕмӕ сӕ ныфс и, сӕ ӕрвылбонон цард кӕй фенцондӕр уыдзӕн, уымӕй. Хорз фӕндаг рогӕй у, рогӕй аразинаг, тыхджын рогӕй алы аз дӕр цалдӕр хатты заявлениетӕ дӕр хастам. Мӕ цалцӕгпад никуы разыны, никуы та ничидӕр босар, ничидӕр зоны, фӕлӕ мӕ нӕхи дарддӕр ницы пайда у. Алчидӕр ӕдта сӕвӕрди сосфӕндаг, алчидӕр зыдта. Хъорисмӕ цъорби пайда кӕнын чалхаттӕ росфӕндӕгтӕй. Мӕ, конечно, нӕмӕнг растзӕгъгӕ алкӕмӕн дӕр у тынг ӕхсызгон. Алчидӕр ду райгонд. Мӕнӕ кӕй райдыдтой тыхӕй нӕ уже уырнысагӕй кӕй райдыдтой аразынмӕ кӕронмӕ кӕй акӕнджысты. Ӕввахс бонты кусджытӕ кӕронмӕ бакӕндзысты ӕппӕт цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ ӕмӕ райдайдзӕн проекты сӕйраг фазӕ. Куыстытӕ фӕнд кӕнынц кӕронмӕ бакӕнын ӕввахс мӕйты. Парламенты радон сессийы рӕстӕджы депутаттӕ цавӕр законы проекттӕ равзӕрстой ӕмӕ цӕмӕ ӕрцыдысты сӕ уынаффӕйы фӕстиуӕгӕн, уый тыххӕй та бӕстонӕй Коцты Заринӕйы репортажы. Хуссар Ирыстоны парламенты депутаттӕ рахӕцыдысты ӕххӕстгӕнӕн уагдоны службӕйы тыххӕй закъонмӕ ивӕндзинӕдтӕ бахӕссыны фарс уагдоны кусджытӕн бӕлвырд домӕнтӕ сфидар кӕнгӕйӕ. Ивӕндзинӕдтӕ хӕссӕн закъоны 12-ӕм статьяйы 10-ӕм ӕмӕ 11-ӕм пункттӕм. Указанный законопроект лишь только конкретизирует те нормы, которые уже были заложены в этом законе. В частности, это касается уведомления сотрудника, руководителя организации о том, что он отказывается от гражданства Республики Южная Осетия, либо приобретает гражданство иностранного государства. Ничего нового. В рамках Конституции, международного права устанавливаются определенные правила, как вы знаете. Иностранное лицо не обладает теми правами в полном объеме, которые устанавливаются для граждан соответствующего государства. Поэтому, если лицо, сотрудник правоохранительных органов, отказывается от нашего гражданства и приобретает гражданство иностранного государства, за исключением Российской Федерации, конечно, то в этом случае он не имеет права работать в этой сфере. Республикӕйы ӕххӕстгӕнӕн уагдоны тыххӕй закъонмӕ дӕр хаст ӕрцыд ивӕндзинӕдтӕ. Ацы баххӕстгӕнинӕгтӕ барадон ӕгъдауӕй фӕхуыздӕр кӕндзысты уагдоны кусджыты къамтӕ, видеотӕ, аудиофыстӕй пайда кӕныны хъуыддаг. Главная задача стояла в том, чтобы расширить ту процедуру использования технических оснащений соответствующей службой. Это аудио, видеосъемки и фото. То есть для того, чтобы зафиксировать административное правонарушение либо преступление, для соответствующей службы необходимо использование этих средств. Что было изначально уже заложено в законе, но сейчас более четко определена процедура, кто имеет право, кто утверждает перечень этих технических оснащений и для кого. Уымӕй дарддӕр ма банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, законы проект уӕрӕхдӕр кӕны кусджыты бартӕ сӕрмагонд фӕрӕзтӕй ӕмӕ ӕхсӕнгарзӕй спайда кӕныны хъуыддаджы ӕрмӕстдӕр законы фӕлгӕтты. И второе – это использование физической силы и оружия. Оружие также было уже в законе, они имели право использования оружия. Это судебные приставы, которые работают в судебных органах для поддержания контроля и порядка на заседании. Они имеют это право, но в этом законе более конкретно описывается, каким образом, кому предоставляется это право, на каких условиях и основаниях и в каких случаях он может использовать физическую силу и оружие. Ничего нового, единственное, четко, как говорится, более конкретно определяется в этом законопроекте. Ношение оружия сотрудниками службы судебных приставов было озвучено, что за пределы, скажем так, сотрудник здания, в котором он работает, не может вынести, не выносить оружие, получает его преступлении в смену, скажем так, и сдает обратно после завершения работы. Дӕргъвӕтин дискусситы фӕстӕ парламенты уӕнгтӕ райстой амӕлӕг адӕмы тыххӕй законы проект дӕр. Проект закона о погребении разработан в целях урегулирования вопросов погребения. На сегодняшний день в республике не отрегулированы указанные правоотношения. В основном проект закона определяет погребение как обрядовое действие. Законопроектом определяются места погребения, специально отведенные в соответствии с этическими, санитарными и экологическими требованиями. Также проектом закона устанавливается карантинный перечень услуг к погребению. Абон ма парламенты уӕнгтӕ райстой 2025 азмӕ чысыл ӕмӕ астӕуккаг бизнесӕн ӕххуысы ӕмӕ рӕзты программӕ. Государственная программа Республики Южная Осетия «Поддержка и развитие малого и среднего предпринимательства в Республике Южная Осетия» на 2025 год разработана в целях обеспечения устойчивого развития сферы малого и среднего предпринимательства республики. Улучшение стартовых условий для осуществления предпринимательской деятельности в Республике Южная Осетия, в том числе представителей молодежи. Развитие инфраструктуры и поддержки субъектов малого и среднего предпринимательства, создание дополнительных рабочих мест и повышение самозанятости населения, увеличение реальных доходов населения, увеличение количества фактических действующих субъектов малого и среднего предпринимательства. Срок реализации программы январь-декабрь 2025 год. Объем средств источник финансирования. Трансфер государственного бюджета Республики Южная Осетия за 2022 года в размере 36 миллионов 700 тысяч рублей. Парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан рахаста Джиоты Мураты парламентон майдан Хъуылымбегты Торезӕй схорзӕхджын кӕныны фарст. Уый банысан кодта зынгӕ дипломаты егъау хайбавӕрд Хуссар Ирыстоны паддзахаддзинад саразын ӕмӕ сфидар кӕнынмӕ. Еще раз от вашего имени, от себя лично хотел бы поздравить нашего уважаемого Мурата Кузьмича с прошедшим юбилеем. 1 октября ему исполнилось 70 лет. Заслуги Мурата Кузьмича трудно переоценить, потому что действительно тот человек, один из тех, кто стоял у истоков становления нашей республики, который посвятил всю свою жизнь служению своему, своей своей родине, своему народу и сегодня продолжает трудиться и работать, несмотря на жизненные трудности. Уымӕ гӕсгӕ хорз хъуыды у ӕмӕ иумӕ ногӕй раарфӕ кӕнӕм. Парламенты сӕрдары хӕдивӕг Тадтаты Таймураз дӕр банысан кодта Хуссар Ирыстоны зонадмӕ ӕмӕ историмӕ йӕ зынгӕ хайбавӕрд. Хотел бы ему пожелать здоровья, всячески работая и во благо нашей молодежи, преподавая лекции, и во благо научных исследований, где он работает. Поэтому мы всячески поддерживаем и будем гордиться такими людьми, которые есть у нас в Южной Осетии. Парламентаритӕ ма рахӕцыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг пенсион страховкӕйы тыххӕй законы дӕсӕм статьямӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фарс. Абон ма парламенты депутаттӕ ӕрдзырдтой республикӕйы цӕрджыты иууыл тынгдӕр цы тыхсын кӕны, уыцы фарстыл. Бӕгӕныйы фестивалты радон хатт ацыд Цхинвалы. Уазджытӕ ӕмӕ фысымтӕ райгондӕй баззадысты кӕрӕдзи ӕмӕ цӕй сӕраппонд ӕрӕмбырд сты, уымӕй. Гобозтагондӕй репортаж. Цхинвалы та ис бӕрӕгбонон атмосферӕ. Чысыл паркы уагъд цӕуы ныр ӕртыккаг хатт бӕгӕныйы фестиваль. Уазджытӕм ам ӕнхъӕлмӕ кӕсы бӕгӕныйы алы хуызтӕм. Афтӕ ма бынӕттон артисттӕ сӕ арӕхстдзинадӕй уазджытӕн лӕвар кӕнынц хорз зӕрдӕйы равг. Хӕххон бӕгӕныйы фестиваль ӕрӕмбырд кодта хицауады кусджыты, адӕмы ӕмӕ ацы алӕмӕттаг нозты уазджыты. Уазджыты хсӕн уыдысты уӕрӕсейаг дистрибьютортӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Таймураз Гогинов бузныджы ныхӕстӕ загъта мадзалмӕ чи ӕрбацыд, уыдонӕн. Знаю, что сегодня на этом празднике есть люди, которые с несколькими пересадками добирались к нам на наш праздник уже, который мы проводим уже в третий раз, и он становится традиционным. И я, конечно, хотел бы всех поблагодарить гостей, которые приехали разделить с нами наш праздник. Я считаю, что настоящие друзья – это те, которые искренне радуются успеху своего друга. Конечно, не хотел бы не поблагодарить наших южных осетин, цхинвальцев в первую очередь, потому что мы привыкли, это наша традиция, делиться своей радостью, делать праздник для всех, для нас. Таймураз Гогинов банысан кодта республикӕйы президенты ӕппыныдзух хъусдард, кӕцы ӕххуыс кӕны ӕрмӕст бӕгӕны фыцыны хъуыддаджы нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр экономикон проекты райрӕзтӕн дӕр. Я хочу поблагодарить всех тех, кто поддерживает, в первую очередь, нашего президента Алана Эдуардовича, который поддерживает нашу новую экономическую политику. Здесь справа и курирующий есть вице-премьер Джамбулат Мирвадикович. Минэк здесь вижу тоже. Спасибо за то, что мы вместе меняем жизнь в Южной Осетии. И уверен, что мы все-таки добьемся того, что мы станем самодостаточной страной. Фестивалы рӕстӕджы уазджытӕ бафӕлвӕрдтой алыхуызон бӕгӕнытӕ Высокогорная Кельтская пивоварня-йы заводӕй, кӕцы зындгонд у йӕ хӕрзхъӕд ӕмӕ оригиналон нозтӕй. Уӕлдай популярон уыдысты бӕгӕнытӕ Аланова, Ирыстон, арӕнгӕрон стъалы, кӕцытӕ сӕхимӕ ӕлвӕстой канд бынӕттон цӕрджыты нӕ, фӕлӕ ма туристты хъусдард дӕр. Владимир Матвеев сӕрмагондӕй бӕгӕныйы бӕрӕгбонмӕ ӕрцыд дард Сыбырӕй. Уый ма банысан кодта Хуссар Ирыстоны кӕй бауарзта йӕ уазӕгуарзондзинады тыххӕй. Очень рад возможности быть на этом фестивале и вообще в Южной Осетии, в Цхинвале. Я вот даже какое-то родство почувствовал. Крепкие парни, открытые люди здесь. Вот я как дома. Я не чувствую, что я в другой стране, хотя я из Новосибирска, из России, издалека. Очень качественное пиво, я его дистрибутирую, я только качественным продуктом занимаюсь. Сорт это от высокогорной кельтской, классик, Border Star, Иристон, классик, это мой любимый сорт. Ацы аз бӕгӕны фыцджытӕ уазджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой бынтон ног бӕгӕныйы хуызтӕй, кӕцытӕ арӕзт ӕрцыдысты бӕрзонд хӕххон бӕгӕныфыцӕны. Новая, новая линейка, первый раз ее пью. Очень неплохое, достойное пиво. И я думаю, что оно действительно будет пользоваться определенным успехом у населения. Очень здорово. Во-первых, дегустировать разные сорта пива. Очень вкусное. И то, что здесь такая чудная атмосфера у нас. Очень тепло, очень дружелюбно, очень здорово, что поют наши певцы известные. И вообще такая хорошая атмосфера. Побольше бы нам таких мероприятий, праздников. Бӕгӕныйы ӕмрӕнхъ ӕнӕаргъӕй лӕвӕрдтой алыхуызон традицион хӕринӕгтӕ. Специально ради этого мероприятия привезли разные снеки, полностью бесплатно. Близко, близко, близко. Арахис, Нет, кальмары, не смогли. начос, чипсы и гренки. Адӕмы бахъӕлдзӕг кӕныны тыххӕй арӕзт ӕрцыд концертон программӕ бынӕттон ӕмӕ ӕрхонгӕ артистты хайадистӕй. Уагъд ма ӕрцыдысты алыхуызон ерыстӕ дӕр, кӕцыты рӕстӕджы хайадисджытӕ ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад бӕгӕныйы бонгӕй ӕмӕ бӕгӕны чи тагъддӕр сдегустаци кӕндзӕн, уымӕй. Первый выстрел. Оп, нет, нет, не вышло. Переход хода. Переход хода. Мы будем за сценой сразу мыть шары. Итак, команда под датой +1. Опа, было очень близко. Ерысты кӕронбӕттӕны ӕппӕт уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты зынаргъ лӕвӕрттӕй. Фестиваль ссис ӕрмӕст гастрономон цау нӕ, фӕлӕ ма афӕдзы культурон мадзал дӕр. Уый йӕхимӕ ӕлвасы медиа ӕмӕ туристты хъусдард, кӕцытӕ цымыдис кӕнынц бынӕттон традицитӕ ӕмӕ къӕбицмӕ. Фестивалы ацы формат ахъаз кӕны Хуссар Ирыстоны туристон фадыджы райрӕзтӕн ӕмӕ йын фидар кӕны йӕ имидж куыд цымыдисон балцы бынат, афтӕ. Фестивалы организатортӕ сты бӕрзонд хӕххон Хъелы бӕгӕныфыцӕн завод, экономикӕйы министрад ӕмӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрад. Информацион рауагъды фӕлгӕст кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.